imoto endala. Uyabona? Xa kuthenga imoto entsha kwenzela into yoba umsebenzi ube khona. Amen. Siyafana bethuna? Ngamanye amazwi qiniseka xa emzini nethi uba uvuba jini kungena into ezintsha. Kungena into ezintsha, yazi into yoba lo mzi useza qina. Useza kuma. Hallelujah. Amen. And uba ngabe umuntu uthi kuwe mna ndingolapha kudala yithi kuye ewe le nto ibangela uba ube mdala. Uyabona? Siyayivumela. Uyaqonda? Nyhani kukuba ulo qha ingxaki yakho awusiqondi njengoba umdala nje sewurusile. Siyavona? Hallelujah. Umuntu uthi hey jonga ndiyakungqinela umdala udala ulapha mari ingxaki yakho unentanda. Hallelujah. Une-cracks because you are older than me. Siyavana? Yes, yiyo ke le nto ingathi yakusokolisa. Uthi jonga ke ndizovala ke ngoku ke ii-cracks yakho. Siyavana? Amen. Nebakuxelela uba uyafika uthi yes ndiyafika. Amen. So nebathi umuntu kudala bavuye. Mos into endala iyakreka ndithi. Into endala iyarusa. Amen. Siyavana? Amen. And number 2, umxelele umuntu xa useyapha eBethesayida jongani awufike evangelini. Uyaqonda? iBethesayida ligama kodwa ivangeli inkonzo indaba ezilungileyo, so awufiki kuzo. Siyafana bethuna? Amen. Awufiki nebathi uyafika uthi hey jonga mamela ndifika kuwe. Kuwe uthi ndiyafika, ewe kuwe ndiyafika, but evangelini andifiki. Ndimdala evangelini. Niyandivana bethuna? Ndinike answers. Uyabona? Zabantu abazawufika kuni babe zii-attacks. Ninikwa ndim ke namhlanje. Ngixelele. Uthi no, I'm not a newcomer, please. Yes, uthi ndiyo kodwa kuwe ke. Because uqala ukubona wena nyana. But ivangeli ayiqala ukubona. Ndimdala evangelini. Siyavana? Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And umxelele lo xa kuthiwa amen, amen. Lingqina elithembekileyo phi emazulwini. So namhlanje ke ngoku senza ubungqina obuthembekileyo obento yoba xa ningene apha ningenile. Ngenile? Ngenile. Okay. Sivaneni bantu bakuthi. And ke ngoku nake uzungafumani ulibiza igama lenkosi kanti udlala ngakule uyenze. So ndisondela loo nto ke. Sawusebenza kapha ke nabatata. Inkosi mayibongwe. Amen. Bazangixelela ke xa kuvunywa, bazangixelela uba nizakwenza njani. Amen. Utshilo ngosuba uBishop wehla uMoses. Yafakazi? Waye abantu waya kubo ebandleni. Abantu waya ebantwini. Wathini? Wabangcwalisa. Waye ebantwini. So sihlaphile ngosehle eqongeni guys. Sehle eqongeni people ekona. Sehlile ngakudilo. Yeah, because go semester simeko kumele isihlalweni sikaMoses. Ekaphela. So ke uthina ke ngokusuka Moses banamhlanje. Yabona? Siko Moses banamhlanje. So ubanga umuntu akazazi ba uyintoni namhlanje, hayi umshem andifuna uxoxa because mina ngiyazazi ba nguMoses wanamhlanje. Yabona? So uba uyazi uba awuyazi lonto, it's your baby to less. Yes. Sivani? Because nakubona mina ngomsibombe lo ile nto ibangela ungakenzelela akayazi position yakhe. Hallelujah. Ayazi position. So ke una ke as from today umama adlala indima yakhe position yakhe, utate adlala position yakhe, umzalwane position. Siyabhala ke nje ungathi xa ungunumber 6 uyodlala number 7. No, uzophazamisa. Hallelujah. Uthi ngoku ungunumber 11 uzodlala e-center, unumber 9 uzophazamisa.
Inkosi mayibonga. That simply means uba kubekwe unobhala nikunobhala umsebenzi wakhe. Siyavana? Uba kubekwe umfundisi nikumfundisa umsebenzi wakhe. Uphazamisa umfundisi. Siyavana bethu? Kodwa ngibone ke unokubona uba lo bishop ukwangumfundisi. Uphinde belikhosa ubona umvangeli. Unogwaqhathaza abantwana lebishop intwana nenza kulo muntu. Amen. Mayibonge inkosi. So ke zama ukuthi ke nina ke ngokuna ke zamani ke ngokuna kuyazi lonto. Amen. And la kuthethwa ngumuntu ngaphambili. Focusa kulo muntu uthethayo. Futhi abantu ebranchini yakba focusa kulo muntu netwa ngibona ba wenza isiphithiphithi and also ubinkokheli ifuna ukwenza argument. Phambi kwa yabona nje abantu efika nje akenzele ngaba iqonda ba abazokhuleka. EGauteng baza abanye abantu. Njengoba lapha seGauteng wena ne? Hlaba. Yabona eGauteng ubona mimi eGauteng. Wena siyabona? Yabona eGauteng. Ani kumfundisa unkohla kumongameli uMadolo. Once umbona umongameli uMadolo ufuna ukwenza argument nonkohla phambi kwenu. Stop. Ithi umongameli. Ima. Phaya enkonzweni lapho besikhona uthe uthathu Arch. Lonto it's not a motto of this church. Siyavana? Ngani? Not phakathi kwabantu. Ufuna ukwenza argument bayophuma ngabe ekaleni. Inkokheli ayenza argument. And mamela ndinhlalele ngihlalelwa ndimi. Inkokheli ayingomuntu okukhalazela imali ezibekwe ecaweni. Nendiva? Amen. Maye siza kuni uyafika uthi uMike andiyazi ngithetha koMadolo pha. Bathi masibethe imali. Siyafana bethu thuma ngalelo Madolo. Hey, andiyazi ke kodwa ngisingathi umfundisi yena ingathi unayo lento eyivumayo. Andiyazi kodwa ininzi lemali kuthiwa masibethe kule cawe. Neka ngondiyanisize. Siyavana? Mjonge nesibatho induka yasecaweni. Oh my God. Ayingomngameli manzo induka. Nanifu. So ndifuna niyazi lonto niyandifakwe ekhaya. Niyayibamba ngose? Niyayibamba? Right. Ndiyanixelela ndithi uyafana ukuthi andithi lo muntu. Ndithi lonto injalo ayingomngameli. Nokuba ibishop lo bishop injalo ayingobishop yinto. Siyafana na? Yinto lethi ba ize kuni ngezikhalazo zemali. Hayi bazalwane mina ngimjonge nikomba nansi lana njena kuthatha Madolo. Ayingobishop ke lo. Naxa iphambi kwethu nje into ephambi kwethu. Amen. Niyandiva? Amen. Because into yakhe yena kukuba anikeze ngeinstruction. Uyaqonda? Yena anikeze ngeinstruction athi jonga this is from above isuka ngenhla na mina ndiyibambile njengomseki waletafile. So ke ndiyibambile iza kuwe ayigalele. Siyafana bethu. Iyavakala. Amen. Ayaze kuwe mamelani manje bakuthi ayikho into ethi manzili bona. Kanti mosimphathi wena umuntu uyaziwa phela uthethe. Jonga ukathi umuntu ekhokhela inkabi. Yebo jonga ileader. Yebo umuntu okhokhela inkabi. Wanga phambi kwenkabi ujike yena jonga esikabini. Hawu kanjani? Jonga mfuthi uthi ngawo S-O-Z-E yenzeke lo. Uvula umphathi. Uthini? Soze which is S-O-Z-E. Soze yenzeke lo. Akujiki umuntu senhloko abheke emva. Noma ngumfundisi netaze kuni azofuna impela ngicela imvelisi. Ayingomfundisi lonto. Umfundisi wasukumuntu okhupha ilida ndithi. Kodwa aphinde kujika yena aze kuna azofuna icebo kuni. Uyakuyihlaba nini phone yoba nihambe. Siyavana? Amen. Niyandiva? Ndiqinisa amafokotho namhlanje. Ndiyayazi ke wona. Yebo mangaba uthi ndiyakuthengisa. Hey, unyanisile ndiyakuthengisa ulinene. Yo Madolo wasithengisa.
Safarana bethu ufuna ndingathe ixesha elide yebo manje nebona usithothona nomntu kithathe icala kwakhe ayazi okay kuthiwa mandiyeke amen kuthiwa mandiyeke ngoba kwingeli ixesha kwingeli ixesha siyafarana bethu ya ndifane ndive kakuhle niyazi and jonga xa ufike enkonzweni uyaqonda ufika mosijonga make ndiyiphile le nto wabishop ndiyakuva ndihlala phantsi mntanam ndivile like jonga into yenzekayo nantsi mamelani kakuhle nandivo ndini ndimamele jonga xa ufika khawufike nevision heyi mamela yeka loo ndalashe mdala kasenavision udomu akasenamboni udomu kaloku mdala sicela uxolo ba-Arch. no ndizama ukumhlaba bantu Amen, Dad. Amen, ba. fika nevision inkonzo ihambe imuvi inkonzo uyabona then usogqiba ke ivision zakho usisentloko ukuthi ndinelombolo ibona jonga i-elderly uyaqonda ewothi ndinelombolo laa mbono ke ngoku uzawuthathwa zii-leaders uwupholishe zingagqiba uwupholishe azizukujonga azizukuwuphelisa zizawupholishe zogqiba ziwenze mtsha ujonge kulo mbono wakho uqhula inkonzo ibentle mamela into abangoba nditsho njalo abanye abantu baza mhlawumbi noba ndicinga bafa uba ndiyithengiswa kuba ndifuna andibhuti jonga this is mamelani ndimamele andizuthetha ngesixhosa qa yes iinkukhu ezininzi ziyaqhumeza apha emva heyi azumosha apha emva akuyijijivisi bona nje akuyijijivisi sekuceba fana uba kaloku ndinamehlo emva naphambili yaqonda yeah jonga this is new industrial fourth yes bayazi basalele emva umay thala kulisilungu yayo ngiyele naleno mama nanko bani for the next time technology and information okay ngala shokubiza ngalo kodwa this is new industrial fourth revolution anabanye ayifana yabona nje umntwana inhloko xa uyayazi uyayazi ne uyayazi yabona ngokuthi xa uthi bayayazi uyakhona uthi bayayazi ngamanye amazwi Ngizilindele zo vision masifika pha sisuka kwintoni kwi-head yabona mphathi sisuka kwi-head yabona ngoku singene kwi-fourth yabona industrial revolution so i-technology is improving niyandiva niyandiva jonga nguDaniel noDaniel uye ubesitsho ekupheleni kwamaxesha ulwazi ngandenza ndithethe enye into le so that means ibiza kukhula i-technology jonga nalito yakuDaniel kangaba abanye bebengayazi bangokuya ebethethe uba kuseza bakho into uthethe lo mntu e-overseas ulapha eSouth Africa kodwa ukwazi uthetha naye bebengayazi bana nibitha yakuDaniel ibibana siyavana siyavana bizi isithuthuthu bayekwangiolapha ndithethe bizi isithuthuthu kuba sisithuthuthu bengizolenxa yambe ngola kuthetha futhi sisithuthuthu sisithuthuthu sithi sihambe indlela senze ingqondo so nam ndizawuthi ngosixuma sishumayela wena kusenze ingqondo sisithuthuthu siyavana so ndizama ukuthi ke ndilungisa aba bantu bafikayo bangasokoliswa ngabantu abakudala bekhona kostofile besistofile bafundise le nto siyazi thina ewe uyazi kodwa ngokha kuyijonga uba injani
Kaloku ngoku izinto ziyanyuka ngokwesiprofeto sikaDaniel. Uyaqonda? Prophet sikaDaniel. Because yonke le ikhoyo iprofethiwe. Cha ndina funa sifunde iBhayibhile. Ndiyaxolisa ukuba ndithethe ithuba elithi. Benzenza into yoba nive. Wehla uMoses wayaphi? Ebantwini Wafika wenzani? wabangcwalisa. Phambili emva. Ngomana benza le. Wehla bawo-Arch uMoses waye ebantwini.